Ṭang cung thinlung cu mei bak li le muidawn nang kan hmuh zawnnak. Thinlung laifang in nang muidawn na ruat hlah mu kan uar e. Hmuh ṭhan ding zong kaa tim lo. Nang na dawtnak cu dawt kan a sa. Na lungre thei lai. Dang ton ahcun na vet ko lo. Midawt na zai in calang. Samu la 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 nang dawtnak cu la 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 kei ka herh thei lo la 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 kan dawt ah sa la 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 nang Chamo. Kei ṭang chung thinlung cu mei bang linen dawn nang kan mu zawn na. Na liam ve ko lo, muidawh zain calang mang Cha la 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 nang na dawtnak cu la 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 kei na herh lo la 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 kan dawt ah sa la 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 nang cha Intro ah thiam pah lo bu vun sak bia. Kan alawm. Na van kan share piak cio cak ma kan mah le kan ṭham cio khan. Atu hi kanmah lawng kan si rih ti kha van i zoh cio law tlawmpal te kan i share khawh cun a ṭha ti kha van chim ka duh. Uchan A link kha private check ah ka van kuat ko kha cun nangmah nih hin zingka zong i Yeah, yeah. kuat mah link Atu hi hngah hau lem ti lo kan thok kho cang ko rua ka ti. Okay. Siseh. So cu tu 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 hi cu record pungsan deuh in kal kan kal ko ti hi zumhnak ka ngei. Tlawmpal ah ka van thok ve ko lai ko. Tu bantukin CCN he biaruahnak caan ṭha tu bantukin rock night timhtuah pawl kan hlasak thiam pawl he biaruahnak caan ṭha kan ngeih ca hin a sunglawi khun ka ti. Cun ka hin ata cunglei deuh in ka van kal ko lai ko. Ata cun Salai Ṭuan Ling Thang, ka hin Thawngpi Lian, cun far pakhat kan ngeihmi min ngei pakhat kan Lai miphun lawng si lo man huap lawng hmanh si lo Myanmar ram huappi in min ngei kan ngeihmi Chin Sui zong nih atu bantuk caan zong na van kan telpi khawh ca i tu bantuk ruahnak cang a sunglawi khun ti kha van chim ka duh ko. Cun pakhat te hramthok tiah nanmah le pumpak te cio in atu nan umnak pawl kha van kan hrawmh ta la tawi tein mah dih hnu in zeitindah zeitindah ti pawl kha van kal tak hnga. A ṭan in na van thok hmasa cun ka lawm hnga. Kei cu Atu hi Indianapolis ah ka um lio si. Okay. Silo cun Salai Tuan zaangfah tein. Ah, kei kal Indianapolis ah ka um. Mr. Jadis. Kei zong tu lo se cu Indiana ka um ko. Okay, Salai Thongpi. Na aw na mi. Sorry, sorry. So kan zapi ten Indianapolis ummi kan si ko lolo si ahcun. Yeah. Ya cun Indiana hi Laimi kan i huap bikmi, Laimi kan umnak bikmi Chin Indianapolis cu si ko tinak ka fiang zakhat zakhat kan i lawm. Asilole atu bantukin atu bantuk biaruahnak caan ṭha kan ngeihmi hi a sunglawi. Cun van hal le van ti kha cu a tampi lai caah nan i timhtuahmi mi a konglam bik hi ho nih dah na van kan hrawm bik ko hnga? Nan van kan hrawm bik kho hnga maw? Atu a ra laimi nan timhtuahmi rock rock night concert kong he pehtlai in hi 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 thin dah khuazei hmun ah dah timhtuahnak nan ngeih timi kongkau kha pakhat pakhat in na van kan hrawmh khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Pu Tuan nang nih vun chim aw. Keimah ma an a ta sim lo ding maw? Ah, Tuan nangmah pei, nangmah pei. Legend ah nangmah nih vun chim ta, nangmah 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 kan khawsong na si. Rock Night hi nikum ah 2022 ah kan rak tuah zo i Indianapolis ah. Cumi kan tim kan duhsanmi cu kanmah Chinmi Laimi isi Poncun hla lawng sak album a ngeimi vialte kan i suhsi kan i hrawm khawm i cuti rak kan si i kanmah hi kan si ko i Ata le Thawngpi kei ka ti Puya Tape Kunrirak ti in kan si. Cumi cu Lai hla a dawmi vialte cule midang hla sak lo mah album lawngte sak in kan thawkmi si. Si makha atu i rock night i kanmah zong nih zei kan ti la kan i uang thlak bikmi cu makha si ko kanmah le kan hla cio. Tuan deuh ku le pawl nih keimah an ka sawm zong ah khan mah bak kha si ah hohmanh zei kan ti la kanmah le kan hla cio a tam ah siseh a tlawm ah siseh kanmah le kan hla cio kan sa la timi bak kha si. Mah bak kha atu le law si chan aa thleng ning he chan aa chan a kal ning he kan ruah zong ah siseh atu vawlei sining kan ruah zong ah siseh mah bak kha kan herh bik ko tiah kei zong ka ruah ve kan ruah cio i mah ca khan anmah nih an sungphiatmi bak kha a herh bak mi si ka ruah i kei zong kha kaa tel ve and then kei le bang cu atu le lo sia like ka biatak bak atu atu i rock night ah hin mu mah kha tlawmpal te ka vun chim duh ta ve. Silole atu rock night pawl ah hin ta Jenny kha van peh ta ve law van ka van sorry. Oh, elo eh. Si atu rock nan tuahmi khi cu an kum an rak tuah cangmi kha ka hmuh bal ko. Le tukum zongah keimah kha hlasak sawm hlasak dingah khan na ka sawm ve caah khan lunglawmnak tampi kan nei. Le rock night hi a bik in rock night an ti i keimah cu rock hla cu sami cu ka si lo natein tikhan sawmnak na kan na kan sawm caah kai lawm. I a bik in kei zong kaa tel duh vemi a ruang cu a bik in tunai nan chim bang in mu mah le hla Kupai hla kan ti lai cu ko han cu Kupai hla mah le Aung San khi hlasak ding an ti tikah kei zong khi tak ngai cun concert khi tampi ka sa ko natein khan chan chan ah khan mipi duhnak mipi duhmi hla pawl deuh khi keimah hla nakin khan mipi duhnak hla pawl khi ka kaa thimmi kha tam. Cucaah ah khan cun keimah hla keimah ka album chungin hla vialte kha saknak caan khi ka nei lo ka ti lai cu mu saknak ni ah zong ka nei lo. Platform zong ka nei lo tikah khan vei ngai natein hika hmun rock night nan tuah tikah khan mah le hla sa mah le hla cio sak ding si timi idea te khi ka uar tuk i mah khan okay ti khan ka timi khi si. Hello, Jenny tlawmpal te van hal chap ka duhmi cu atu bantuk in hlasak thiam min ngei pakhat na si bantuk man atu rock night na tim tuahmi kongkau he pehtlai in atu cu rock night timi nan i tim tuahmi cu mah i pumpak nan hla bak kha sak ding na si ko. Atu tiang te hla na sak mi hin nangmah pumpak pawl hla na sakmi hi zeizah hrawng dah na sakmi a si hnga i zeitluk bawl dah timhtuahnak na ngeih khawh lai timi kha zapi nih an duh ṭheo lai dah ka ti. Rock night caah cun atu keimah hla keimah cu fungthum sa ding ka si lo mu. Keimah hla pawl kha fungthum sak kaa tim ko. Le atu nai te ah a thar kaa chuahmi hla zong um i mah hla zong siseh hlan lio a hlon cia kaa chuah balmi hla pawl stage zong a sa tuk lomi hla pawl kha ka sak kaa tim. Hello siseh kan salai tuan ah nangmah khat khat te van kal ta ning law atu bantuk in rock night timtuahnak nan ngeih ca ding ca hin zei bantuk pawl dah financial lei tangka kawl kauhnak ding hin zeitu pawl dah nan chanbau nan herhmi kongkau ha pehtlai zeitin dah timtuahnak nan ngeih timi kha na van kan hrawmh kho ma? No khan a phih. Rock night hrang i kan timtuahmi cu kanmah music lei i a crazy vialte kha kanmah kuthu kutha kawl dan in mu. Kuthu kutha in phaisa kan chuah i cule kanmah awncun hla kha kan sak ding i mi nih in zoh zongah zoh lo zongah kanmah kan hla kha kan promote ding timi lungput in kan tuahmi a si caah ziang kan ti ding kanmah te zohhmanh i sponsor tla um lo kanmah te kan phaisa lei kan suahmi si kanmah te zuam. Siseh, siseh, lungawi. Mah kha nangmah tu van hal chap ka duhmi cu atu bantukin Rock Night concert hi zeikin ti lai atu voikhatnak nan rak tuah a voikhatnak ma si hnga ma bantukin a luan cia caan ta Rock Night ah hin na angki zong kha Rock Night ti ka van hmuh ko. Ka bantuk a luan cia caan hi ta Rock Night pawl nan rak tuah bal cang maw timi kha vai van van kan hrawm ve hni. Oh, nikum ah kan rak tuah i Indian hitok khua Indianapolis USA ah kan rak tuah i tuvek ṭhiamṭhiam in kanmah a teltu khal tuvek ṭhiamṭhiam kan si i tu cu kan far in Genevieve Sui in tlawm ngai in a rung tel ve kan lungawi tuk. Cule Rock night in kan tumtahmi khi pathum a um tiin ka chim duh. Okay. Nak ahcun awncun hla pawl kha kan nau le kan kan mino vialte pawl in kan mino pawl in an duh an tuah create an an ti thun cu ciansa hmuh kan ti pei cu kawl dan in hi an awncun an an hla an phuah theinak ding in an duh kan show piah mi si. Cun pakhatnak. Cu sin a pahnihnak ahcun kanmah hla hnamdang hla uar pawl kha hiti vek kan Chin hla tla in a um a si. Cu sin Kawl in a si khal le kanmah on on in kan tuah theimi a si timi kha kan sim deuh. Cun pathumnak ahcun ziang ti le we are one in Chin. Kanmah Chin a dihlak in kan zate in hmunkhat te kan si, unau sungsuak khat kan si timi i kan zate in myone Kawl dan takin myone mazi dengki ta mazi kha kan kan sawm khawmi kan tuahmi si. Cumi kha malte kan rel deuh. Lungawi. Kan lawm. Siseh, a ta ka sikhat te atu bantukin rock night concert ah hin ta nang tlangval ah ho vi ho vial ta nungak pawl sawm khawh hna lai, ho dah tlangval na sawm khawh hna lai, atu ho dah ho vial dah nan i tel lai ti kha van kan len ta la. Mah ka cu fawi te ko atu cu atu kan i timmi cu a theimi kan hawi le siseh a thei lomi cu a thei lomi a thei lo zong nan theih ko lai natin atu i a thei cangmi kan hawi le nu sinah seh pa sinah seh nungak sinah tlangval sinah seh law atu kan tuah ning hi te kan cala kan mah lai lai hla original kan vun ti tikah khin lai hla lawng Laimi kan si tikah khin lai hla lawng te nei mi kan vun si maka si atu lai hla lawng te zong si lai mah din hnu ah zei kan cala kan hla pawl he kan group ah cun an vun kuat ciami pawl zong ka vun hmu e um har hnga dik mi hla khi um lo. So maka si atu a thei ciami ngaknu zong siseh ka hawi le bang cu ka hawi le bang cu a theimi he a vun thei hnga dingmi an ra dih ko lai. Cun ngaknu pawl zong khi zei kan ti lai minung cu khi a bik in hika atu US lei le bang he khin cun music khi a tlo deuhmi le tlawmpal te a rock deuhmi kha cu a duh deuh paoh kha si ko i mah tikah khan khi vun rat i vun cawl cio khi an duh dih ko i atu tampi nih a kan chuahpi le timi kha cu ka zumhnak ka ngeihmi khi cu zei kan ti lai khi zakhat ah zakhat bak khi si ko. Kan i lawm, kan i lawm. Siseh, silo cun Jenny sinah chikkhat te van kal ta ko ning law, zei paoh te hi kutka cu on tikah le khi luh man te hei ti bantuk pawl zong cu um lai ko. Jenny tah zeitluk in tiang dah na naihniam pawl hlasak thiam lawng ka si lo, na hawikom lawng si lo, naihniam deuh pawl, Indiana um deuh pawl, tlangval nungak deuh na tung. Nang hi cu ngakchia bik in upa bik tiang kan in theih hna kaw, kan in theihmi na si kaw. Aho vial dah khi na sawm cang hna i zei pawl dah na sawm khawh hna lai, khuazei hmun dah nan tuah lai i zei bantuk pawl ticket dah a si lai ti pawl kha van kan hrawmh hnik law nang. Aw, elo, kei ka cu sawm ding khan cun ticket lei ticket zawtnak lei cu ka thei lo natein khan ya keimah he aa naihniam biknak cu ka sawm ko lai and then poster hna an tar hnu ah khan cun ka social media Instagram siseh tulio cu mino tampi cu Instagram deuh an hmang i Instagram ah zong siseh tiin Facebook zong ah siseh theihternak ka tuah lai i kanmah aa naihniam mi kan hawile kom hna khan cu an chuak kho ko lai ti zumhnak kan ngei. Le tampi rak chuak ding zong khi hika hmun sawm kan duh hna kai lo. Seh atu rok nai ne na timhmi kongkau he pehtlai in cun ka hin upa upa bik mi slide tuan kha khat van hal than ning law minute tlawmpal kan van kal cang ko ah atu bantuk nan sak hnga ding tuan zong na van chim cang ko ca khan atu i rock nai nan i timhtuah bik mi pakhat te a point bik mi atu cover hla kan sa lai lo hei ti bantuk pawl kha hi bantuk caan han khat te minute pakhat hrawng van kan langhter law mah dih hnu cun kan biaruahnak kha tlawmpal te ka van khar cang ko hnga. Kanmah le kan on tune hla, kanmah le kan hla hlir kha kan sak dingmi a si i tu tla nikum khal ah cun kan sak ko. Tu khal kha khami thotho mah le hla cio kha kan sak lala ding i tu ka chim bangin kan rual le pi siseh rualpi pawl khi tulai cu kan nih hla vek Lai hla deuh country le pop le metal khal metal heavy metal khal si le cusin yang yang kan ti ding thrash metal maw a phunphun a um i khami kha kan ei tuk nawn lo kan kan mino pawl nih hi an uar tuk nawn lo tu cu san a thleng aw i asinatein kan Lai dan le kan thu le kan hla khi mipi in fah theitu ngaingai khi cu kan country deuh le hi pop hla deuh kan Lai hla deuh hi in thungai thu khi kan Lai nunphung le kan hla ngaingai khi in fah thei deuh tiin kanmah cun kan ruat. Cuti si tikah cun kan nau le pawl khal in aw hi vek hla hi a um ve so kho tu hip hop lawnglawng le tu lai an sanmi an santhar kha hip hop le tu yang tu lai hla kan ti men pei a phunphun a um i khavi lawng kha uar loin kan Lai hla khal kha an rak ngai ve nak dingah cuisin on cu nih an tuah duh ve theinak dingah lamzin pakhat a si pei maw tiin kan ruahchannak i kan kan sakmi a si. Cun a concert khal kan tuahmi a si. Lungawi. Siseh, donghnak bik siseh ko law mah dih in kan bia kan khar te ko lai ko. Atu bantukin upa pakhat dirhmun i atu rock night na angki ka va hmuh na luchin chit ning pawl kha na cawlcangh ni te kha tlawmpal te ka van uar ngai ko. Hi tin ta pia pakhat te van hal ta ning la donghnak bik te. Laimi cu Chinmi cu khi Khrihfabu zongah kan i pum hna cun hla zong kan sa hna. Atu ah hlasak thiammi kan van um tik hna hlasak hi ta Laimi hi hla kan sa kho dih ko lo maw? A thiam khi kan thiam kho deuh lo deuh khi si ko rua dah ka ti. Hlasak hi kan thiam pah cio dih ko hna nain minthang kan si cio kho lo hna deuh rua ruangah hei ti bantuk pawl khi um ko. Mi hi tah Laimi hla kan sa kho cio dih cang maw timi kan sa kho cio ko hnga lo maw timi kha zeitindah na ruah ve? Ah, Salai Tluang kha. Laimi hla kan sak kho ko. Amah a san i a san ning tein kan sak thei ko. Asinain kan san hi a mal tuk lai. Ziang kan ti ding. Hi kan ṭhanchonak hi a mal tuk lai. Cu ruangah malte tikcu cu kan lak deuh a ṭul ding. Tu hi cu kan khua kan san kha vun ruat sehla kanmah kan u le pawl kha radio i sin a thok cu mu. Tu pek te si cu kum 20 kum 30 hrawnghrang lawng Clifford Van Thang ti vek mu radio i rak sak pawl kha khi thongkhat le zakua le 70 le ti hrawnghrang kha khatin kan sak i tu tiang tu ahcun hi nau le hman khi thiam an tam tuk. Hi tawk ramdang kan thleng deuh deuh ta cu a thiam kan tam tuk. Hi kan nau le an thiam tuk. Kan cumi ka vun rel duhmi cu tui a ṭa tla hi ka vun rel duh. Ziang kan nau le si keimah ai cun nau kan nau le ngaingai si cu. Chin Rock Concert kan ti i hak ta Kalaymyo Tahan le Falam le Hakha kan rak tuah dah. U Sun Ceu le kei le Thun Kham. Tumi kan rak fe. Cutikah cun a ṭa kha kan rak thei lawk lo. Thun Kham hla kha sak i thiam tuk cu maw? A thiam dan cu mak i mak cun Thun Sam tla cu lungawi tuk. Cuti ro si ani kha ngakchia te si cu khalai ah ka vun rel duhmi cu khati vek amah aa ṭa vek talent nei zetzet mi an tampi an um. Tu tla cu American kan thleng, Australia kan thleng, ramdang kan thleng tikah instrument le tampi khi duh ve kan nei. Kan i chan lai ahcun guitar hman kha kan rak lei thei lo cu maw. Mi kan rualpi ta kha kan zoh i guitar tum ding ah kan va dance i pakhat a tum thluh le kan nih kan dance i khatin kan tum rero khatin san i sin tu tla cu inter thon jiang thon a si tikah kan Laimi hi kan menmen ve lo so kho ti hi ka chim duh ve. Cu ruangah kan tu kan nau le hi hi zuam nasa hai seh la kan duh ka duh sak zet. On cun rori mi mirang i a tha zet mi copy ti hrawnghrang khami kha uar lo in amah te rori Laipa ir om suak rori tuah thei tuah duhnak thinlung nei hai seh la timi hi kan duhsak tuk ka duhsak zet. Ziang ti le Laimi kan za tuk si kan nasa tuk si kan zuam ahcun mirang tla ziang cen si lo. Mirang mi khi ka sim duh cu mirang tong thiam mi a tak tampi an um cu. Cu ruangah cun kan Laimi kha kan za tuk ko mirang tong thiam teng teng tu lo idea lung a ṭul sawn. Hi tawk ramdang kan thleng tikah cun cu ruangah Laimi pawl hi kan za tuk so ko kan nasa tuk ve ko. Cu ruangah cun mah on cun in thil tuah ding a phunphun internet ah zirnak ding tampi ziang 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 phunphun um music lawng si lo thil dang lei lei tla tampi a um. Cu ruangah Laimi zuam sin sin uh si my own creation my i rom suak in thi phunphun tuah hna uh si timi kei ka ca duh zet ka lung awi. Siseh kan lungawi. Lawm tuk hran a donghnak bik ah a ṭa atu bantukin rock concert hi zei ruang bik dah nan tuahnak chan bik a si timi te kha van kan let law a donghnak bik si cang ko lai. Atu rock concert tuahnak bik cu te atu keimah zong siseh atu kanmah kan hawile vialte kan i ceihnak hin a bik cu kan Lai hla a tlawm rih. Asinain mah tikah khan kan lai hla tlawm ko hmanh sehlaw tam deuh seh. Mah cun kanmah le kan hla cio mi kanmah le kan hla cio te Mirang holh i hlan si kan cun kanmah le kan hla cio khi khava si loin copy si loin original kan hla pawl kha promote le Lai hla tam deuh seh thei deuh hna seh timi kha a bik in kan tuahmi kha si ko. Macun macun zei sari atu kanmah atu rock night nge aa dangmi cu rock night timi khi a khawngsin si ko a title si ko asinain zei kan ti le zei he dah aa lo cun kei nih cun ka tahchunh theo chuncha he aa lo ko zei kan ti le chuncha cu a yawng tampi um mu maka si tlawmpal te Lai hla um dah lo mi zong siseh a rak chuahpi mi an um ve. Keimah nih ka rak chuahpi hnga dingmi kha aa dang ve. Pu Ṭuan nih siseh, Pu Thawngpi nih siseh, uma zape atu zape maw anmah nih an rak chuahpi mi zong khi tampi tlawmpal te kanmah mino nih cun an duh ngaingai mi atu an chim tawn mi mu heavy metal zong si metal head te pawl hna siseh anmah zong nih khiti bantukin phundang te kan rak chuahpi cio i zei kan ti la khi zeizong vialte vun funtom khi a lo ko. Mah tikah khin kan i cu Laimi cu tuan nan chim bang khan nang zong atu ngai lo vun chim bang khan Laimi cu a hmaan ko. Hla kan ngakchiat tein kanmah biaknak ruang zong ah si maw kan i pum cio Sunday school rak kai ṭimi cio zong rak rak kai cio mi zong si bangin hlasak cu kan thiam dih cio ko. Asinain tuan nan chimmi question kha hodah a peh a zul le a peh a zul lo timi khan aa dangmi kha va si ve. Mah tikah a pehzul deuhmi paoh nih zei kan ti lai, aa dang deuhmi te anmah le duh phun cio kha an rak chuahpi cio, kanmah nih kan rak chuahpi cio, dang an rak chuahpi cio. Atu ke atu rock band an sang ding he minung pathum lawng kan si lo cu. Tlawmpal te maw panga paruk le tlawmpal tam deuh sika zei kan ti lai, a rak ra lai i a dang a dang tete a herh a herhmi tete khi a rak chuak lai. Kanmah Laimi Chin Chin music bak ah a herhmi tete zong khi a rak chuak ding kha si. Maka a dihka in a dihka in ka hei chim duhnak cu a um bal lomi tete zong tuah duhnak lungthin he a rak chuahpimi an um. Cun a herh ti a ruahmi music dang tete zong kha a rak chuahpimi an um. Cun makha dihka si ko, makha dihka si ko. Hla tam deuh seh cun phun dang deuh hla tete deuh kha tam seh timi kha maka atu atu ma rock ngai nih cun kan rak chuahpi mi cio mah ruangah khan dakaw rul kha biatak te khin a thuk ngai mu, a thuk ngai kha kupai hla si lai a phun dang mi tete zeitindah Lai hla Chin music siseh makha kan ṭam khawh hna lai, kan rak chuahpi khawh lai, makha dika kha dika bik cu si ko. Hello siseh kan lawm. Donghnak bik pathumnak thawngpi kha a donghnak bik ah atu bantuk nan i timhtuahnak hmunhma hi ti bantuk pawl le zeitin ti lai, zeiti pawl in dah live hna nan thlah lai maw, hi ti bantuk pawl le minung pakhat ta luh man zeizah dah an si hnga, hi ti bantuk pawl le mah hna pawl kha hrawmh awk um cun na kan hrawmh la, na kan hrawmh khawh lo cu cu kan dongh beh ko hnga. Okay, a hmun kha cu Indianapolis a si lei i Indianapolis, Indiana, ICBC, sorry, sorry, CBC Church a si le CBC Church cu Indiana ummi nih cun an theih dih ko le. Mah cun entry fee kha cu 20 si ko rua ka ti. And mah kha si ko, yeah. Mah cun live kha kan thlah te le live kha cu kan thlah te le. Siseh kan i lawm. Atu bantuk rock night timhtuahnak na kan ngeihpiaknak chung kan i lawm. Zapi doh nih nan i timhtuahmi hi zei ruang dah timi ka cu van hal deuh deuh ti lem lo in ti. Atu bantuk kan biaruahnak hi rock night nan timhtuahnak cungah nan hlawhtling hram selaw zapi zong an chuak lai i an in zoh cio hna lai, thazaang an in pek cio hna lai ti zong hi zumhnak ka ngei ko. Tu bantukin thazaang an pe, atu bantuk kan zohtu, atu bantuk ah kan zoh te lai tu nan cungah kan i lawm ti kha chim buin ka han CCN in kan biaruahnak caan cu kan donghter ko lai. Kan umnak hmun cio in Bawipa nih kan umpi cio hram, lam kan hruai ko seh tiah chim buin kan bia kan donghter. Okay.